Hallo Frues, sea dankscheen fa trigjkomen. Ekj frei mie wada sea, met junt toop to sennen, Gott sien Wuat studieren. Dit sent Läwendje Fräd Videos. Un wie sent en dän Breef, waut Petrus jeschräwen haud. Un dankscheen fa met ons toop Gott sien Wuat studieren. Un dit es een Läwen aum Enj daut Wuat. Un soo ekj frei mie, daut wie kjennen toop Gott sien Wuat studieren. Un soo, vondoag woa wie von räden, von Ermonunk, eene Ermonunk heilich to läwen. Un soo, wie wellen kjikjen no Varschen 14 bat 16 en 1. Petrus. Un soo, dise Varschen, dee gonen sea toop met Varsch 13. Un doa räd wie latstet Mol von, un wie deeden räden von friemoaken, ons friemoaken von Dinja, waut ons kjennen trigjhoolen, hindren von Gott, von Jesus nofoljen. Un daut wie sullen kloa sennen en ons Denkjen. Un soo vondoag woa wie von läsen, von woo wie aus Gott siene Kjinja sellen heilich läwen. Un soo, un woo sitt et, wan wie dit dan en ons Läwen utläwen? Soo, woa wie aunfangen met 1. Petrus Varsch 14 en Kapitel 1. Daut sajcht dit: Dan jehorcht Gott nu, wiels jie siene Kjinja sent, un lot junt nich wada von de Lost metrieten, wuaran jie läwden, ea jie bäta wisten. Oba soo aus dee heilich es, dee junt oppjenomen haft, sell jie uk en aul june Wäaj heilich sennen. Wiels daut steit jeschräwen: Ekj sie heilich, un doawäajen sell jie heilich sennen. Petrus, dee fangt aun met wada de Menschen to denkjen to halpen, daut see Gott siene Kjinja sent. Nu sellen see soo läwen aus jehuarsome Kjinja. Un soo, wie haben aul een Deel von jerät von dise Menschen, waut doa em Gloowen wieren, daut see musten lieden. Un eenjemol, wan wie en de Medd sent von lieden, dan sent wie en de Jefoa, daut wie ons loten trigjrieten en de Lost nenn, wua wie ieescht bennen wieren. Un daut spält sikj soo, daut wia eent von de Jefäadlichkjeiten, wua dise Menschen, waut doa em Gloowen wieren, en de Jefoa bennen wieren. Un soo, daut wia eene Jefäadlichkjeit, om en eenen oolen Wajch von Läwen nenrieten. Un Petrus sajcht to an: Dan wist jie nich bäta. Dan deed jie de Dinja, wäajens jie nich läwen deeden en de Frieheit von waut Christus, en Christus. Un denkjst du noch mol aun, wäa du wieescht, ea du Jesus kjandest? Wan du soo best aus ekj, dan kjikjst du trigj un denkjst soo: Dän Mensch, dän wudd ekj niemols mea wellen sennen. Doa sent Dinja, waut eena deed, waut eena dan soo docht: Woo jeit et äwahaupt? Un woo eena denkjen deed un aul soo waut. Un soo, Gott, wan wie no Jesus komen un wie nämen am aun aus Heilaunt, hee deit ons Läwen aum endren. Un dan sell wie nich mea soo läwen, woo wie ieescht bennen wieren. Dan sajcht hee: Nu sent jie Gott siene Kjinja. Jie sent nu Poat von eene niee Famielje. Un nu sull jie dolla soo likjnen aus jun himlischa Voda. Un soo en Petrus en Varsch 15, doa sajcht hee: Oba nu sell jie heilich sennen. Dee, krakjt soo aus dee junt oppjenomen haft, heilich es. Wie sellen heilich sennen en aul onse Wäaj, sajcht hee. Wan Jesus Christus ons haft nie jemoakt, dan sull aul onse Wäaj, soo aus wie läwen, dit met daut toopaussen. Un aules, waut wie doonen, sull een Bewies sennen, daut wie doonen fa Gott läwen. En ons Denkjen, soo aus wie latstet Mol aul säden, en ons Hoat. Un soo aus wie latstet Mol uk aul von räden. Un woo wie ons dan behaundlen. Un daut es, wua wie vondoag wellen von räden. Woo doo wie dit utläwen? Woo doo wie ons behaundlen aus Gott siene Kjinja? Un woa wie noch eemol Varsch 15 läsen. Daut sajcht dit: Oba soo aus dee heilich es, dee junt oppjenomen haft, sell jie uk en aul june Wäaj heilich sennen. Soo, woo kjenn wie heilich jemoakt sennen, soo aus hee hia von räden deit? En Johanes 17, Varsch 17 bat 19, doa sajcht et dit: Heilicht an en de Woarheit. Dien Wuat es de Woarheit. Soo aus du mie en de Welt nenjeschekjt hast, hab ekj an en de Welt nenjeschekjt. Ekj heilich mie selfst fa an, daut see uk derch de Woarheit jeheilicht woaren. Aus Nofolja von Jesus, dan woa wie heilich derch, wan wie daut Wuat jleewen un wan wie daut Wuat von Gott dan utläwen en ons Läwen. Un hee deit emma wada, emma dolla ons von bennen omendren, soo daut daut en ons Dach fa Dach Läwen to seenen es, daut wie dan fa Jesus Christus läwen. En Hebräa 4, Varsch 12, doa sajcht et dit: Gott sien Wuat läft un es kjraftich un schoapa aus daut schoapste dobbelt schniedende Schwieet, un schnitt derch, bat daut Seel un Jeist uteneen deelt, un Jläda un Moakj frie moakt. Daut Wuat recht de Jedanken un Enstalungen em Hoat. Lot mie daut noch eemol sajen, daut Wuat recht de Jedanken un Enstalungen em Hoat. Un soo, dit kaun, wan eena doa werkjlich aun denkjen deit, daut kaun meist eene Forcht nenbrinjen, wiels Gott kaun ons von bennen seenen un hee kaun mau rajcht onse Jedanken seenen, hee weet, waut wie woaren denkjen, un hee kaun uk de Enstalungen seenen, waut wie haben em Hoat. Eenjemol dan feelt eena sikj soo, eena deit noch fein fa Menschen. Oba wan eena stell helt un denkjt aun daut Gott kaun seenen von bennen un hee kaun onse Jedanken seenen un onse Enstalungen, dan met eemol dan woat eena aun daut eena ver Gott met eemol soo denkjt: Gott, sie jnädich met mie. Wiels hee kaun aules seenen en ons. Oba daut es goot, wan wie ons selfst denkjen halpen, daut Gott, ver Gott kjenn wie gaunz oppstonen un hee weet aul aules, waut en ons es. Wie derwen daut nich mol bekjanen to am, dan weet hee daut aul. Un daut wie nich derwen soo läwen, daut aundre Menschen goot denkjen von ons. Oba daut es, waut Gott denkjt von ons. Wiels hee kaun ons von bennen seenen, wäa wie werkjlich sent. Un Gott sien Wuat es nich bloos een Buak, waut wie motten läsen, wiels daut es eemol, waut wie schuldich sent. Oba Gott sien Wuat es kraftvoll un daut deit ons omendren von bennen. Un daut deit onse Woakjen omendren. Un woo wie ons vehoolen Dach fa Dach. Un soo, daut Wuat, daut recht onse Jedanken un Enstalungen em Hoat. Un soo, dit kjemt rut von woo ekj un du doonen ons Läwen läwen fa Jesus. Un väle von ons, wan wie doonen denkjen aun een heiljet Läwen läwen, dan denkj wie soo: "Oh, kjeen Mensch kaun heilich sennen." Ooda wan wäa von rät, daut see haben een Velangen, heilich to läwen fa Jesus, dan woat eena soo denkjen, dee Mensch deit sikj groot met woo goot hee es. Oba wan wie werkjlich kjikjen, waut heilich sennen werkjlich meent, dan kjrie wie een gaunz aundret Bilt. Toom heilich sennen, daut meent, wan wie kjikjen no waut Heilichkjeit werkjlich meent, dan kjrie wie een aundret Bilt, soo aus ekj aul säd. Em Nieen Tastament, daut Wuat heilich, daut meent toom apoat jesat sennen. Dit meent aundasch sennen. Un soo, Gott es heilich. Daut en Openboarunk 4, Varsch 8, daut sajcht et dit: "Un de vea Tieren hauden jieda sas Flichten, wieren runtom voll Uagen, soogoa unja de Flichten, hauden Dach un Nacht nich Ru un säden: Heilich, heilich, heilich es de aulmajchtja Gott un Herr, dee doa wia, dee doa es un doa kjemt." Dise Tieren, dee deeden Dach un Nacht sajen: "Heilich, heilich, heilich es de aulmajchtja Gott un Herr." Wan wie soo denkjen, Dach fa Dach deeden de Tieren soo daut sajen. Doa es kjeena soo aus ons Gott. Hee es gaunz apoat jesat von aul dee Dinja, waut hee jemoakt haft. Doa es kjeena soo aus hee. Gott deit ons uk roopen toom heilich sennen en aul onse Wäaj. Dit meent, daut wie sellen likjnen no am en aules, waut wie doonen. En ons Dach fa Dach Läwen, en ons Denkjen, en onse Hoaten. Un daut wie sellen apoat jesat sennen von woo de Welt es. Dit es nich bloos waut Nieet en daut Niee Tastament, oba en 3. Mose 19, Varsch 2, doa sajcht et dit. Moses, dee sajcht to de Kjinja Israel, daut see sellen heilich sennen. Un daut hee räd met an, met de gaunze Vesaumlunk von Israel un säd to an: "Jie sellen heilich sennen, wiels ekj, de Herr, jun Gott, heilich sie." Dit es waut Gott well han, waut Moses sull sajen to de Israeliten. Un Gott haft noch emma wult han, daut siene Menschen sullen heilich läwen. Un waut es de Unjascheet tweschen heilich sennen un volkomen sennen? Un en Hebräa 10, Varsch 14, doa sajcht et, hee haft dee, dee jeheilicht woaren, derch een Opfa eewich volkomen jemoakt. Soo, derch daut Opfa, waut Jesus muak fa ons, sent wie volkomen jeworden fa Gott. Oba wie bliewen en ons Läwen emma, daut hee ons emma deit dolla heilich moaken. Ver Gott, dan stonen ekj un du soo, wan doa kjeene Sind es tweschen ons un am. Jesus haft daut betolt fa mie un fa die. Soo, Gott kjikjt no Jesus siene Jerajchtichkjeit, wan hee kjikjt no mie un fa die, wan hee no mie un die kjikjt. Un daut es, wiels wie ons Vetruen han jesat opp Jesus siene Jerajchtichkjeit. Un soo, Jesus haft ons volkomen jemoakt ver Gott, soo daut daut jellen deed ver am. Oba hee blift bie ons emma wada heilich moaken en ons Läwen. Un daut wie emma dolla woaren apoat jesat fa am. Un fa waut hee ons well to vebruken en onse Gowen en dit Läwen. En ons Dach fa Dach Läwen saul ons daut nich vefieren. Un wie sellen ons daut nich schämen, wan wie emma dolla toom wausen han. Gott es noch nich foadich met ons. Gott blift ons biem ons omendren un ons emma dolla heilich moaken, soo aus hee daut well han. Un wie kjennen wausen un dit methalpen, wan wie dan bliewen en Gott sien Wuat, en Gott siene Woarheit utläwen en ons Läwen. En jieda Poat von ons Läwen, daut sajcht, en aul onse Wäaj sell wie heilich sennen. Un derch dit aunnämen, waut Gott ons deit, waut Christus ons deit aunbeeden, doo wie am de Kontroll jäwen, toom onse Velangen un dee Dinja hanjäwen to am, soo daut wie emma dolla kjennen soo sennen aus hee well han. En 2. Korinta 5, Varsch 21, doa sajcht et dit: Gott muak dän, dee von kjeene Sind wist, onse Städ to sennen, soo daut wie derch am ver Gott jerajcht worden, soo daut aus daut ver am jellen deed. Jesus es de Vemedla fa mie un fa die tweschen ons un Gott. Un hee haft ons jerajcht jemoakt, soo daut daut ver Gott jellen deed. Wan Jesus ons deit reinjen, dan sent wie werkjlich rein. Un soo en Johanes 8, Varsch 36, doa sajcht et, doawäajen, wan de Sän junt frie moakt, dan sie jie werkjlich frie. Wan Jesus mie un die haft frie jemoakt, dan sent wie werkjlich frie. Wan Gott no ons kjikjt, dan sitt hee ons derch daut Bloot Jesus, woo Jesus haft ons jereinicht en siene Jerajchtichkjeit. Woo wundaboa es daut nich? Un wan ons onse Sind leet es un wie doonen ons omkjieren, dit meent, daut wie doonen opphieren met eene Enstalunk ooda Rechtunk un doonen eene aundre aunfangen, dan sto wie en Jesus siene Jerajchtichkjeit. Un wan wie dit ieescht vestonen kjennen, dan weet wie, daut es nich waut ekj kaun doonen, oba daut es waut Jesus jedonen haft fa mie. Un wan wie ons Vetruen doonen saten opp Jesus, dan es daut wie, woo Openboarunk 7,14 von räden deit, daut sajcht et dit. Un dan säd hee to am: Herr, du weetst, daut weetst du. Dan säd hee to mie: Dit sent dee, dee ut de groote Vefoljunk jekomen sent, dee haben äare Kjleeda em Bloot vom Laum kloa witt jewoschen. Kunn daut sennen, daut Petrus well dise Menschen em Gloowen denkjen halpen, daut see sellen aule äare Städen em Läwen hanjäwen no Jesus, un doaraun denkjen, wäms Kjinja see sent? Daut Gott well han, see sellen frie läwen. Un nich wada trigjjeräten woaren en dee Dinja nenn, wua see ieescht bennen läwden, ea see Jesus kjanen lieeden, ea see Jesus kjanen deeden. Soo wie uk, aus Kjinja Gottes, sellen aule Dinja hanjäwen, aule Städen en ons Läwen hanjäwen, soo daut wie kjennen en aule Städen heilich läwen, soo aus hee well han, soo aus wie sellen. Un soo, daut sajcht nich en waut von onse Wäaj, ooda noch mol en onse Wäaj, oba en aul onse Wäaj sell wie heilich sennen. Jieda Poat von ons Charakta saul emma wada, emma dolla omjeendat woaren en am. Soo, wan heilich meent, daut wie sent apoat jesat fa am. Un daut wie sellen aules hanjäwen to am en ons Läwen. Un dan woat hee ons emma wada, emma dolla heilich moaken, soo aus hee heilich es. Un soo, väle von ons, daut wie doonen fa Gott läwen, oba doa sent Dinja em Läwen, waut wie doonen trigjhoolen. Oba daut sajcht, wie sellen aul onse Dinja, en aul onse Wäaj sell wie heilich läwen. Un daut meent, daut wie sellen en jieda Städ en ons Läwen, aul dee Dinja no am jäwen. Un soo, un noch een Wuat, waut ekj oppkjeem, daut, wiels ekj dit studieren deed, daut wia enjewieet, un daut meent jeheilicht, ooda enjesäajent, ooda apoat jesat fa eene Uasoak. Hee haft ons apoat jesat fa eene Uasoak. Hee haft jeplont ons to brucken fa siene Heilichkjeit, daut wie kjennen Dinja fa am onse Gowen brucken, waut hee ons jejäft haft. Un soo, wie haben de Frieheit en Jesus Christus. Reema 6, Varsch 6 sajcht et dit: Wie weeten, daut ons oola Mensch met am toop jekjriezicht es, soo daut et met onsen sindjen Kjarpa een Enj haud, un wie de Sind nich mea deenen. Aus Jesus Nofolja, wie derwen de Sind nich mea deenen. Wie kjennen heilich läwen, soo aus hee ons nu roopen deit. Wie sellen nich soo loten aus de Welt deit. Wie sellen apoat jesat sennen. Dit rät nich von Kjleeda, daut wie besonda aundasch aunjetrocken sent. Oba dit meent, en aul onse Wäaj, en ons Waundel saul ons aundasch loten. Un wie räden latst Mol von Denkjen un aun ons Hoat. Un nu en ons Utläwen sell wie aundasch loten. Un soo, dit es een groote, bät een wada toom ons denkjen halpen, daut wie sellen aundasch loten aus de Welt un wie sellen apoat jesat sennen. Soo, eene Froag, waut ekj well froagen toom Schluss es, Wan du denkjst aun heilich läwen, brinjt daut eene Feelinj von, ekj woa daut eenwäajes nie nich kjennen, ooda ekj kaun daut nich, ooda ekj hab aul sea jeprooft? De goode Norecht es, du kaust nich. Wie kjennen läwen en Jesus siene Jerajchtichkjeit. Un hee well ons Läwen emma dolla heilich moaken, daut wie en aul onse Wäaj kjennen heilich läwen fa am. Gott sie Dank, daut hee ons nich deit roopen, dit ut ons selfst to doonen. Oba hee haft ons dän Heiljen Jeist jejäft, waut deit en ons Läwen schaufen, daut wie emma wada kjennen soo loten aus Jesus Christus. Hee haft ons jerat un hee well han, daut wie sellen emma dolla no am likjnen en aul onse Wäaj, woo wie läwen doonen. Un dit saul een Moot-Toospräakj sennen fa dee von ons, waut fa Jesus läwen. Daut wie kjennen ons opp am veloten fa de Krauft, daut wie emma kjennen dolla heilich läwen, soo aus hee ons tooroopen deit. Gott sie Dank fa daut, daut wie, ekj un du, dit nich auleen derwen. Un soo, Matäus, ekj well Schluss moaken met Matäus 5, Varsch 16. Daut sajcht soo dit: Soo lot uk jun Licht ver Menschen schienen, daut see june goode Woakjen seenen un jun Voda em Himmel doafäa lowen. En aules, waut wie doonen, woo wie läwen, daut sell wie en soon Wajch läwen, daut de Menschen woaren Gott priesen un nich ons lowen doafäa. Daut meent, daut emma wada, wan wie Gott sien Licht schienen doonen, daut doo wie doaropp, daut daut saul Menschen no Jesus wiesen un nich no ons selfst wiesen. Wan wie ons Licht schienen un wan wie ons Läwen utläwen, soo daut wie Jesus likjnen doonen, nich bloos en ons Waundel, oba en onse Jedanken, en ons Hoat. Un Gott sie Dank, daut wie emma dolla em Wausen bliewen, daut wie emma dolla no am likjnen. Un derch sien Wuat woa wie veendat. Un doawäajen frei ekj mie soo, toom Gott sien Wuat met junt toop studieren. Un daut wie kjennen derch sien Wuat omjeendat woaren un en aul onse Wäaj heilich läwen, soo aus hee well han. Gott sie Dank fa sien Wuat. Komt trigj näakjstet Mol un dan woa wie 1. Petrus 1, Varsch 17 studieren. Gottes Säajen to junt aula.